ХӀаьта мичара нийслу уж нах, хӀанз иштта кхетам боацаш цу хӀаман? Мичара хьаийду цар из? Е дӀакхайкадеш дола хьехам харца кхетабу цар, е шоашта дезар да цар хьаэцар? Укх хӀаман хьо уйла венначул тӀехьагӀа, цхьа хӀама хьалаьца, хьо ер дувца венначул тӀехьагӀа, вӀаши доагӀа доацаш, дий хьона, масала, чӀоагӀа цамогаш волаш вола саг, Ӏа цунна дегӀа доагӀаш дола цхьа лазар хьалаьца, хьо цунна дарба де гӀертар пайда мишта да, масса долаш дола, цун дегӀаца мел долаш дола лазар, дий хьона, чакхваьккха, укх лазара е дарба доагӀа хьона, укх лазара е дарба доагӀа хьона, укх лазара е дарба доагӀа хьона, аьнна, Ӏа де дезаш долаш дола цун дарба хьа ца дича, цу цхьан лазара Ӏа дарба дой, тоавенна, нийсвенна дӀавугвац саг. ТӀаккха жайна из чӀоагӀа, дий хьона, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم: «كلكم راع ومسؤول عن رعيته», шо хӀавар Ӏу ва хьона, ший ӀулагӀа хоаттаргдолаш ва хьона, яхаш, Даьла Элчано хьакхайкадеш латташ да-кх, деций? Имам Ӏу ва ший тӀаэтта волча хӀаман, паччахь Ӏу ва ший тӀаэттача хӀаман жоп дала дезаш. Да-нана Ӏу ба царга жоп, дезала жоп дала дезаш. Кхыметтел цӀагӀа лелаш йола кхалсаг ший тӀаэтта долча хӀаман, из Дала жоп ехаргья, цу маьра хӀама лорадаргья аьнна. ТӀаккха сий долаш волча Дала Къуръан чухь вайга амар деш ма дий, хӀай иман дилла нах, шоай дегӀамаш лораде, «قوا أنفسكم وأهليكم», шоай дезал лорабе, шоай дегӀамаш лораде, жожагӀатенах лораде, хала жожагӀате я шоана из, Дала, дий хьона, малейкаш, шуга долаш дола малейкаш тӀаоттадаь, Дала, дий хьона, ший яхар деш, шийна мутӀахьа волаш вола саг мара кӀалхарваргвоацаш, чӀоагӀа халача метте ма йий вайга Дала хьаювцаш йола моттиг. ТӀаккха уж дезал, дий хьона, царна сога хаьттача, зӀамига болча хана шоай хила езаш йола воспитани, уж воспитани хинна хилац уж хьо царга хьежачул тӀехьагӀа. ХӀанз тахан вайцига уж зуламхой, зулам даь волаш вола саг вале, моллагӀа ийрча хӀама даь волаш вола саг, ший хинна йолаш йола Дала дӀале яхаш йолаш йола воспитани, из воспитани дӀаенна хилац уж. Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда Даьла Элчанна, зӀамига волча хана из бусалба наьха цӀи тиллар хьаваьча хана, цун Ӏакъд дар, кӀезига, дий хьона, кхийттачул тӀехьагӀа цунна, дий хьона, Къуръан Ӏомадар, ворхӀ шу даьнначул тӀехьагӀа ламаз Ӏомадар, из деррига, дий хьона, Дала де яхаш долаш дола хӀама, из хьалоаттадаь йолаш йола нах хилац уж зуламаш хьалеладеш бараш. ХӀана аьлча Дала хьога де мел яхаш долаш дола хӀама, хьа мел ца деш хана, цунна духьал хьона бекхам карабоагӀа бакъда хьона. Бекхам боацаш вусаргвац хьо. ТӀаккха жайнашка йоах, дий хьона, уж кагий нах, уж тӀехьа из молодёжь, шин тайпара хул уж, йоах. Из Дала царна оттаяь йолаш йола, Дала царна дӀале яхаш болаш бола кхетам, Дала царна Ӏомаде яхаш долаш дола хӀама, из дӀа ца Ӏомадаь, из ца лоаттадаь йолаш йола, из семьяш, уж дезал, шин тайпа хул уж, йоах. Геттара чӀоагӀа кӀоадо еш хул уж, йоах, цхьабараш. ХӀана аьлча ламаза бала боацаш, мархаза бала боацаш, эйла къе баьле, иштта йовсарал леладеш. Е, дий хьона, шоллагӀбараш, динах хьатӀабийрзараш, геттара чӀоагӀа хала вонаш еш хул уж, йоах. ХӀанз, масала, нийса воспитани еш хинна волаш вола саг ва, Ӏа цунна аят Ӏодийшачул тӀехьагӀа, цо цунах хьаэцаш даре, воспитани хинна йоацаш вола, дӀа, дий хьона, меца волаш вола саг, веза волаш вола саго хӀама юаш хилча, ший незар, ший дегӀа низ ца гӀолаш ма вий хӀама. А меца волаш вола саго яа хӀама тӀакхаьчача, фу ду цо саго? Ший дегӀа кица лазадаллалца, дий хьона, ю цо из хӀама. Из хьалан тӀехьа тӀавода хьона, йоах, воспитани йоацаш волаш вола саг цу дина тӀехьа тӀакхаьчача, чӀоагӀа хала вонаш ю цар, йоах. Цудухьа, дий хьона, адам эггара хьалха, дий хьона, цу даьшкеи наьнашкеи аргдар. Боккъал, дий хьона, шоай дезал лорабалар оаш. Шоай дезал, дий хьона, доал дудалар оаш. Царна, дий хьона, оаш уж нагахьа санна ди Ӏомадаь деце, цу дезалхочо цхьан динах долаш дола хӀама шоаш чуденачул тӀехьагӀа, цо фу йоах хьажа, цо яхар бакъдале, цунна духьал ма доладалар шо. Шоай тӀехье декъаза ма йоаккхийлар оаш. ХӀана аьлча, жайна Элчан асхьабех цхьа хьадоаладаь да-кх моттиг. Цхьан дас, дий хьона, ший воӀага хӀама де алацар цо, йоах. Из цо юхь ца яьчул тӀехьагӀа, из декъала валар кхераш, ший лоалахочунга, йихерчунга оалар цо, йоах. Иззал чӀоагӀа уж дезал лорабе безаш дезал ма бий уж. Цу хьалха, хьалхара из пост-езка аьнка, цо урс даьккха из моттиг лийннача хана, сога хьадийцачоа, хӀанз тӀехьа селхан мара из ролик мара гайнадац сона. Сога хьадийцачоа, из саг, из машен тӀа а теха, хӀанз вай дар дувца дохке яха аз. Сога хаьттача, из машен тӀа а теха, из урсилг бе а делла, из наха тӀа а дар, кхетама чухь волаш, гӀахь волаш вола саг ва, из хӀама дергдац аьнна хет сона. Цу хьала тӀа дӀатӀаваьккхар фу хӀама да, ва цу хӀама тӀа къахьегадалар наха. Ший бе безача болх хьабе балар, цу хьала тӀа из дӀатӀаваьккхар малув из кӀаьнк. Да, администраце вӀашагӀкхийтта хиннад тхо, Ӏаьдала болх ма беш саго тахкачул тӀехьагӀа цу кӀаьнка луш йолаш йола оценка, цунна деш долаш дола тешал чӀоагӀа тешал да. ТӀаккха сено малагӀа хьала тӀа хийцав из кӀаьнк, ях аз. Из кӀаьнк, дий хьона, сона из вовзаш вац хьалхара бар. Са волча маьждиге ихав ала йиш йолаш вац со, из хиннав яхаргмара. Из Москве хиннав, дехьа хиннав, сехьа хиннав. Нах са маьждиге царна вай из дувцадоахке, ях аз. Из кӀаьнк, дий хьона, из хӀама хьадаь волаш вола саг урсилг бе делла, машен тӀа а тохаш, ма чӀоагӀа моастагӀа хила деза, если да вийна волаш вола сага цу тайпара хӀама даьд аьнна, укх мехка сона хезадац саго. Ший да вийна волаш вола моастагӀа ший пхьа цӀабена пӀаьхьа сона хезадац цу тайпара долаш дола хӀама. Вот са хаттар да, масала, из цу хьала тӀа из хӀама дӀатӀаяккхар, фу хӀама да из, бокъонца из хӀама тохкадалар? ХӀана аьлча, дий хьона, тахан массавола лоалахочо, новкъосто, юрташта нах, тешал долаш волаш вола зӀамсаг, даар волча хана, масала, хинна волаш вола зӀамсаг чувоагӀача хана, из иштта ца хилча, царна хӀама хийца хила ма везий из. Тахан, дий хьона, вайна, дий хьона, дукха хӀамаш я проверка еце. Аз, дий хьона, ЦАПа хьатӀавихача хана аьннадар цар, экспертиза ергья цун, из мел вий хьожаргда, цо фу леладаьд хьожаргда аьннадар. Вот из мо болаш бола болх хьабича, кӀезига бакъдолаш долаш дола хӀама тӀа дӀатӀавала атта хургдар вайна. ТӀаккха шоллагӀа, дий хьона, хӀанз из Мурзабеков, из хинна случай, цунна тӀехьа долаш дола пӀаьраска дийнахьа, е саг верах, е сага иман дилла волаш вола сага цӀий АллахӀагара мел лакха да, мел сий долаш да, из, дий хьона, бӀарчча сахьата саг верах а лаьца, цул совгӀа саго ший дегӀ дерах а лаьца, цхьа Дала, дий хьона, дагадехта, из хьехам баьб аз бӀарчча сахьата. Из цхьа пӀаьраска дӀа а даха, цу шоллагӀа пӀаьраска е моттиг хьахиннай, е Мурзабеков. Из Мурзабеков, дий хьона, укх Ӏабдуллахьа вовз. Сона вовз. Вож вар царца хиннар, уж малав хац сона, фуд хац сона. Но именно из Мурзабеков цу маьждиге, дий хьона, салам долаш, Ӏалам долаш, кӀаьда-мерза волаш, Ӏибадат долаш, тарахь деш хана тарахь деш, иӀтикаф деш, Даьлага хьасталуш, велха веш хана Даьлах кхераш, велха-велхаш, иштта тешал долаш кӀаьнк вар из. Но ваха-ваха опять из хӀама тӀаийца, цун гонахьа мел волаш вола новкъост цецваьннав цу сагах. ТӀаккха из тӀавигар фу хӀама да? МалагӀа хӀама да хьо из, малагӀа хӀамо из Ӏехаваьв яхар, багенца из Ӏехаваьв аьнна, сона из гӀоргва аьнна хетац. Хьехамца Ӏехаваьв аьнна, сона гӀоргва аьнна хетац. Бакъда цун долаш дола хӀама, цхьан тайпара, дий хьона, молха йоа дале, цхьан тайпара, дий хьона, цун сийхи толхаргйолаш дола хӀама хьадаьчул тӀехьа ма из хӀамаш дергда аьнна хетац сона. Вот цу хӀаман тӀа нах, дий хьона, болх бечар, цу хӀаман тӀа болх боре, цунна дӀатӀакхувре, дӀатӀакхувргволаш, цу хӀаман тӀа наха, дий хьона, белгалхургдолаш, е хӀама бахьан да шоана из. Цу со волаш долаш дола маьждиге дуккха къинош дийцад цу чу. Дуккха, дий хьона, сага Ӏазап хургва, хӀана аьлча Дала Къуръан чу ма йоах: наха хьехам дӀабе, Къуръанца дӀабе хьехам. Наха езац хьа понятие, хьона ловш дар дезац, дӀачу ловзар дезац, дӀачу ловзар, хьа понятие езаш яц сага. Наха, бусалба сага езар Дала фу йоах, Даьла Элчано фу йоах. Вот из наха, дий хьона, цунах пайда хургбар юха, Дала яхаш долаш дола хӀама дикагӀа дӀаэцандаь, хӀана аьлча Дала Къуръан чу хьаяхаш да, Къуръано تنفع المؤمنين, иман долча наха дегамашта пайда беш дар Къуръан да, Къуръанца хьехам дӀабе яхаш. Цу Къуръанца царна хьехам дӀабеш дуккха къинош дийцад царна. Царна, дий хьона, из лирика йийцай, масала, вайна тӀехьа яьнна йолаш йола. Из спайс яхаш йола хӀама, валлахӀи, хьона хеза йоацаш йолаш йола дуккха молхаш я-кх вайна тахан ювцаш. ТӀаккха, дий хьона, Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда Даьла Элчанна, тӀехьарча заман чухь башха-башха цӀераш йолаш, кхыйола цӀераш йолаш, корта бахбеш йолаш хӀамаш араяргья аьнна, Даьла Элчано аьнна дола хӀама дий из, Даьла Элчано цхьан хьадисагахьа: أم الخبائث, бӀеха мел долаш дола хӀаман нана я хьона, йоах, малар. А ер саг вер долаш дола хӀама, Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда Даьла Элчанна: المسلم على المسلم حرام, йоах. Бусалба саг бусалба сага тӀехьа хьарам ва хьона, йоах. Цун دمه, цун цӀий хьарам да хьона, цун рузкъа хьарам да хьона, цун сий доадар хьарам да хьона, йоах Даьла Элчано. ТӀаккха сага, масала, вай, дий хьона, бусалба сагага халахетар ма де вайга яхаш хилча, цунах гӀийбат ма де вайга яхаш хилча, тӀаккха цун цӀийна тӀакхийда волаш вола сага фу хургда хьо, я АллахӀ, Везан Даьла, хӀай? Ибн Ӏумара дувц, Даьла раьза хилва цунна, цхьан дийнахьа Макке гонахьа ХьажцӀана хоастадир цо, йоах, ХьажцӀа. Веза хинна вола Дала, ма чӀоагӀа, дий хьона, Дала сий долаш даьд тхо, ма хоза даьд тхо, ма мах лакха болаш да тхо, ма хьурмат долаш да тхо, аьнна, аьлар цо, йоах. ВаллахӀи, аьнна, аьлар цо, йоах, бусалба сага цул тӀехьагӀа, бусалба сага хьурмат хьол чӀоагӀа ма да, аьнна. Тахан вай, дий хьона, вай къиблат йолаш дола, вай масса волаш вола саг тӀа а вийрза, вай тахан, масала, дий хьона, из ХьажцӀа дохаде воалл аьнначул тӀехьагӀа вай хьахетарехь бусалба дог чу мел доагӀаш вола саг духьал гӀоргвар-кх из соцаде аьнна, гӀоргвецарий? Иззал долаш дола, из хьурматал долаш дола цу ХьажцӀал чӀоагӀа ма дий йоах, иман дилла волча сага хьурмат. ТӀаккха дий хьона, из хьехам баьб. Цул тӀехьагӀа Даьла Элчан хьадис кхийлад, صلى الله عليه وسلم, Даьла салам-моаршал хилда Даьла Элчанна. Къематдийнахьа макътуло воагӀаргва хьона, укх вийна вола саг воагӀаргва хьона къатил воалавеш. Хьажкъи корти цун хьа а лаьца, хьавоалавергва хьона цо. Цул тӀехьагӀа: «Я Рабби», аьнна, АллахӀага кхайкаргва хьона цо, йоах, Веза хинна вола Даьла, хатта укх сагага: сен духьа вийнав со укх? Сен духьа, бахьан малагӀа да са вер, бахьан хила ма дий сага. Хьона хетарагӀа, хьа моттарагӀа саго дий хьона, хьа бе йиш ма яц саго. Сен духьа вийнав, малагӀа жоп лургда хьа цу наха, йоах аз, цу масала, йоах аз, ший кхетама тӀатайжа вале, или дий хьона цхьаннега ладийгӀа дале, из хӀама хьадеш волча саго малагӀа жоп дала дагахь волаш, деш да хьа зулам хьа саго. Тахан дий хьона, нах дий хьона, сона хетац, укх мехка цхьан имамо, вале дий хьона, ший къонах волча саго шин тайпа дувцаргдац хӀама. Маьждиге дӀадар, къайла дар, гучахь дар цаӀ хургда, из де дезаш дале, из де деза Дала тӀаккха де. Вуг ма вий оз, чуволг ма вий оз. Ай? Из Дала дӀаала яхаш долча хӀама наха ма ала яхар аьнна, из Дала дӀаала яхаш дола хӀама дӀаала дезаш деций? Из ала дезаш дола хӀама, из хинначул тӀехьагӀа, укх мехка дий хьона, из дӀааргдар аьнна хет дий хьона. Боккъал дий хьона, цу молла доьжарга дий хьона, дукха къамаьл даьд цар, дукха хьехамаш даьд цар. Шоай кхетамашца хӀама кхета ма де. Боккъал дий хьона, е Ӏилманца долаш дола хьанал дарий е саг, хьарам дарий е, мегаргдий, мегаргдаций яхаш вопросаш ютиялар оаш боккъал. Кхы долаш дола хӀама дӀадалар оаш. Бийсан гӀатте ламаз де шоашта, маьждиге гӀо шоашта, Даьла хьоахаве шоашта, хьай даьцеи наьнацеи дика хила хьайна. Царна фу эш хьажа хьайна, царна нафакъат лохаргдолаш дола хӀама де хьайна. Аьнна, дӀадийцад, бакъда, дӀаэцараш кӀезига ба-кх ераш, фу да ахар. Тхьовра вай ювцаш йолча цӀагӀара воспитани ваьш болаш болча наха. Тахан дий хьона, маьждиге волаш вола саг фу дувца хьожаргва со аьле ма води. ЦӀа озаву, цӀа хьалвода. Именно хӀанз из Мурзабеков, со волча, из маьждиге кхычахьа из ух уже ши-кхо бутт баьннаб. Кхычахьа из ух, мичахьа ух хац. Аз цӀа бӀаргавайча, аз аьлча, кӀаьнк, цун бӀарг ца гу, дукха ма яхьа, мича лелаш велар, Ӏийра из, кхы жоп деланзар цу саго. ТӀаккха дий хьона, из мича Ӏеха вац, хӀанз из кхычахьа Ӏеха ван, кхывола имама дӀатӀавийжа ва со из, вий? ХӀа, со волча хана аз кийга вацар, аз хӀама аьнна дацар, ер со волча дӀаваьнначул тӀехьагӀа даьд оаш зулам аьнна, аз аьлча фу хургда цунах? ХӀанз вайна Ӏомадаь долаш хӀама да, имамашта хӀама дӀатӀагӀерташ. Имамо кийга баьб ераш яхаш. Ай, хьа цӀагӀа дий хьона, 20 шера хинна йоацача воспитани, Ӏа дий хьона, Дала хьайга дӀалоаттаде яхаш дола гӀулакх, Ӏа лоаттадаь доацаш долаш дола гӀулакх, хьо хьанна бехк дӀатӀабалвал. Ай, ший Ӏомаде дезаш дола гӀулакх, ший динагахьа де дезаш дола воспитани вай юре, вай тӀехье, вай лард, вай незаре, вай из хьалкхийваре, зуламаш кӀезига хургдар вайна. АллахӀ Дала яхаш долаш дола хӀама тӀа: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». ХӀай иман дилла нах, уммат, Даьла мушах хоцале, Къуръанах тоссале, къеста ма къесте.